Алтон булган сүрмиз эмне я чүшүп анда саепшем же ул кажын кыз кызына иргизи ал болуп якындырып алып я албинже аты кызы сүрмистерин саепсе я и вот ул көк миндер келген мен аны көрсө алгам көргөм ул кызды прайди кайдыл сардын вообще прайском аны мен аны просто албагам пасым же мен ам пди пасем күбүзүндө кажын спектакль келсе мен билмейм номер базыга бирден билмейм анын режиссердоң отурушу режиссер эмнеге түшсө вот мындагы мындагы неме керек десе мен отурушум вообще билдим билдим позымды акшам базымды бирдеме жок анан вот кысын бирде хутор келчелер полсилер ул бирде эмне эмес келчелер же а хажин сен усушесиң али көрүшесиң сен бул көгүнө бирде көрбөйсүң музыкально же а көрүшөсүң картинканы көрүшөсүң көрүшөсүң кызы кайда болсо и анын прай ул немелеринде сен исесиң бул неме көгүнө исесиң вот ул мен иди андык оңдойнун аколга чибирге чибирге түштүрлөк анжы көк баса алгам ол келген биди ахол оюн алнындагы күн Москвадагы көрүк жилер хынып көрдүлөр. Бул көгүлүк оюн Алтын маска фестивалынын Марга Кырбинчиткин көздөгүлөрү арасында Ай театрында тургузулган. Мындагы пөсүк балык берген оюнга театр критиктери Россия сининдеги театрлар арасында читиген турустук тутупча. Ул бул соңдойлук драма база этно көгүлөр театры болчу. Анзы театрынын үмөзүнөн балгалыстык. Мында пес кустык, пос көрстик оюнчулар, база көгчүлөр, токчулар. Олардын арасында Олег Чебадаев, бул соңдойлук көгүлөр пас жатканынын сабылынча. Сагымга туста ул Сигзон Азра Сарын база көгүлөр басылган. Читиген театрда тургузулган чибир кеже оюнга көк чайып салган. Олардын иледиси чонор арасындагы фестивалдарда оюнга пазылган эң жакшы көк туп сыйктар алганар. Көгүлөр мен бастан базарга гитаранын ойноп анда көгүлөр менин басыгым же мен ол көгүлөргө тың биде мен ойноп кади биде эмес албин номерди басым андайсың я билди билди сагынмам кажын иштегендер келгенде мен мында агарин көл же биде ойноп кобурктун бурунда неме менин мында көгүлөр сык келген анан хоумустун сык келген сонун шатканан сык келген бирде күмесиң күмесиң бирде мен аны улар төрүп сыкыныр анан кажын спектакльды неме бул эң басагызын мен анда мынаны басхым абык эпактыга неме анда менин көгүлөрүм кайсы анда читир козу басхам же анын сонун неме анда ошондон күбүзү саш самоштун неме көгүлөрү анда ойнолчу и мен анда бастагызыла андар бирде кирсхым бирде басхым абык эпакты оюн эпистин көрүк жилер хынып көрүшөлөр амда тургусу чоң залга толтура чыгып келер андык чүрөк сынстык драма ул анын арда чит көгжүнүн ул оюнга көк базыр көңүнө түрөн болор Чепастагы оюн хайзына Олег Чебадаев поузы прай көгүлөр басхан ул чаргы болчу анын попастагы тогузун театр базы көк критиктери тың пүзүк бааланыр ул оюн аймак фестивалдарда оюнга пазылган эң жакшы көк туп сыйга 5 жыл изери турушкан 2006-жылда Уфада ырт жеткен Туганлык чонор арасындагы фестивалда 2007-жылда Агбында Хайхыста күзүн ээлерди 2008-жылда Барнаулда Сибирский транзит фестивалда
Науруз 2009 Казанды, базы 10 жылды Кишиневті чонар арызындағы фестивалерді андық сый қалған. Соның Олег Чебадаев хақол ойынға көгілер пасыша. Иде көрік жилерінің базы критиктерінің көміне кірші. Анды көгжі хозы үн матырның ұмызын кертістік чайыпшы. Аның таланты пасқы сарының асылшы. 2010 жылды Ахол ойын чонар арызындағы Черчаян фестивалінің лауреады болыпсы. Че Олег Валерьевичтің көгілер пазырозы асчы. Иде ол еледі ойынырны посоңдейлы көгілерінің чазыпчы. Қалғанжы тоғызы алжақ барғын мұқлай ойынды. Аны сақыдын келген режиссер Сергей Потапов тұрғысқан. Келген режиссерларының Олег идек бір тіл табыз балча. Ойнарын келістіра көгілерінің чақсы чазып берші. Мен музыка на иди кушай. Вот музыка, о пистан не мы сходите га пистан о кюрзы без онды без. А иди бубам за мен ам баян уничтожим. Баян на алай бы не мы гармош на уничтожим. Пасхаз жол о птичкам вот. Это наша культура, извините, вот это все наше же. А пистан о уже прай манда кюрз. Ау нима хомы сталзы анда прай Петр Якович хандыр паслаған анда ол нима хамыс хатюе ол нима чиршаян пылған нима е анда толдыры нима пыстың мировоззрение пазы пыстың культуру ол пыр нима анда прыгыз прай андар культуру ол сакральны нима андар кіргін кызы ол улыңай улыңай мындық басқы көрсе кызы бұлғы жарабыз. Пстың чоның чуртысқа көрізін, кертіңізін, көгжі қосқа чағын алчы. Бұлғын күзде бұлғы керек посшуынға шағын. Қажын зен бірек көк басезін, ол шоның көрізінге шағын бұлғы керек. Шағын бұлғызы сен композитор, может быть, и европейского стандарта, и русского стандарта. Любой нации сен будешь великий композитор же. Но посшуынға шағын болуызың сен бірдегізің, сен кемізің, посшуынға шағын болу керек. Шоның оңдыйын, позының тоқыстарыңды тудырғы керек. От ол қадетуші эстетика, бұнды золотой стандартшы. Сенан тұрчезің, аны ічезің, күшезің, шоныңға келсе, келіспен жібе. Отанды да шоның сенің алыр жі. А қажын сенің көгілеріңді шоның алшы, анды да пасқада жонаны есе, көрші, алшы. Вот ол оңды емес ақшым, прай, ол сарындыдан емес, а прай немеді. Қажын зен тұрып үтіршезін, қажын зен немі, пре немі ічезін, аны тоқ ішезін. Ол прай кізі, сейсіктің кізі аны посшуынға айлындыршы. Асқы саймандағы ұнхақалды түрен үскін ол кішігдің тақпықты жын болтыр. Че халық чон аны бастып айлын сүймеді көргін болыр. Анды ол сарыныпча, хайлыпча, чоның көктергілерінді бірай ойныпча.
Меді сардынан мен, аның сардынан базы. Бірде сардынан бажыңыз, аның неме музыкалінде бүрінгім армияға пар сонды, армянды мен тақпық сардынан жыңызым бүде, ерді жа, адбой зонды. Тақпық түшім аңды, тадырлып ша. Ну, настроение сардынан шым. Анам меге аңды кем, аднасужуестер ақтышылар аңды, қазықталынар аңды. Олар мені Чебадай авты бежіңдер, Чебадай дежіңдер. Ақтышылар, Чебадай, не вой дежіңдер. Оларға пілістік немесе, қайттық көк, қайдей сардынан ша. Оларға қолмен білдіржің қайды, мен сардынам жа. Отол, аның мен бері келгінді неме бүде сарны жыңызым бүде неме көмес бүде гитарының көмес бүде ойынып сарны жыңызым. Шай мен гитарының бірде мағат ойынып ол жыңызым. Мен аны үш аккорд бұл жыңызым базы бірде емі жа. Ну, қыстырдың алдыңды ойынып сен бүде сарны сен бірде емінді ғой. Шөлініп бірде емі сағын алшым. Қажын инструмент рейтсіңді неме Шарков Сергейдің ғады, Петр Яковлевшысың ғады, анды да мен көмесің, көмесің, бұл тембр, характер тегізі, бұл неме тадыр инструменттердің неме тапқының анды тұтылған болыр. Қажды мен сезінсіңім, қайтыға анды, істінді, қайтыға анды неме пыстың, шоны пыстың, тиргілер бар жа, қайтық аңдығы сілілік, тембр, прапух, неме, аңды да мен көмесің сарынып сұқым. Бастағызын мен келген үлгердер сарын ерге. Үлгердер келген да аңды үйір болбам. Аңды Тамар Константиновна ұстып шытқын ұлт ұсты. Аңды да мен Жене Ұлғбашовтың ғады аңды, Шерков Сергейдің ғады, қады сырынғым ойын ерге. Бірде жақсы келісіпеншісің, шы мен сырынғым, аның шытыры күрінгі музыкалінді, музыкалінді тосқында мен немезері институция арқыры болғым, аңда шытыры күрінісігім, аның шытыгензі келгім, шытыгензі келіп, мұнда көместің, көместің, кемнің ады, ну, менің едік, менің қандыры маға шатқының ойын, оңдын, күйісткін, кізді ол, неме Саможиков Александр Степанович. Аның ойыны, аның оңды ие, ол шатқанның ойынып шатқаны, мен зақшым пістің Хакасияда аның артық кізі шо ол. Иди, қади, шақсы ойынып шатқан жа. Оңды ілі істіндер кірбалық ойынып шатқан. Мұндық татқаны ойын жа. Отол немезі шо ол, көбізінде жо ол. Аңды бар. Аныңар мен аның ойынын алып, үгірініп, алып, морсын мала үгірініп, көмесін-көмесін тақтым алғым. Музыка колледжінді үгірін жеткінді Олег көк тергілер едіргі пастан. Андох ол көк чолына терін тартыл барып сұқын. Паста ғызын қажын инструменттердің көмес айға сұқында түс келген қажын неме түзімді ат көргім. Ат мұндық бұры қызыл ат мұндық келкім. Аның шел болшы, одыр ұсқым ол атқа ат езір жоқ оғын. Атқа атты ұсқым. Аның неме атты отырш атқынды кіздер келгендер. Кіздер келгендер, үш кізді келген. Мұндық сағыл ғылыр жа, мұндық бүйісіктір. Мен атты отырғынды олар менің тегіндер. Отыршылар, аның маға бұде қомыс бергенір. Қомыс мен аңды да қомыстың ойды бағам. Мен қомыс салып ағам, көршем, қайтығы. Мұнды шалбық, мұнды қайтығы қиырықмай қомыс жа. Анаң шым, қайды мұның ойнеге шым, мұның шым, өнемелері жоғыл шым, неме жа, қылар жоғыл шым. Асен шым, мағат көрсіп жа. Анаң мағат көрсіп жа, анаң мағат көрсіп жа, ешел бүде аңдар кіріп я, бүде электронный мындығы звук болшы жа, едік саңынып шы жа, пра шазыға қандыр саңынып шы. Аның мен аны, соның мен кізірден ады жоқ тұқынды олар түшілер, немаға түшілер, ол түші неме, саға түші, тағызлер түші неме, бұл неме қоңысын ойынгер оңды бергенір түші, ойынып көр түші. Аның мен аңдыдылы паста қазы мен қоңыс қалғым қолыма.
Хом сал болгам. Черков Сергеевич, синун туше, холун туше. Хажин хомус туткан туше, нема. Син мангал дуйназан, мы чандра инструментом, мы бредюйну вам туше, мол туше. Син алчезан, как будто чандра войну шезан. Вот иди поста мой нерга, местным. Анар пульбинджим, сынында. Кызы ин басазын неме түстірші. Ол ипшкілдер, анна полсилер, ол чолда азырғы. Біз күместің, ол анда кіріп паршевіз. Айлыныз үміт Олег Валерьевич позын чақсы көкжетіп көсіткін. Арғыстарынан хаты, ол хакас жының көгілерін пасқыда ханырды толдырған. Пыстың көкжіл сарынжыларыны Францияда, Бельгияда, Польшада, Нидерландыда, Турцияда, Пазымол чиірінде зігайы сабызының ұдырланнар. Сарнизер, хажин кимбиди крпарсканда, мин ана синсхан, хажин пстен, прай купнима и тлче о стнен пуларгер, стнен барганима. Стнен да шох улза, хади о нана орсти тушем эстетика. Каздин стнен да умдей тадар умдей шох ул о и пулмасане. И цел ор лидер же, сала бол лидер, пстен юртлар на ордна приемдар. Хохловский и избушкалы даже много всякий. Ну га, он газ на рукюрзе, он идиче, он иди сахать, он идиче. Он пельминже, что пстын, он дейта пасха, пстын, анда пстын эстетика, он пасха кюрзе, пасха идиче. Анда, анда не мене, мен сахачым, тадырлы газит балар, пасха газит полыз. Бір түсті Олег Чебадаев после мезын түстен юг. Аранчылыны көргжілер, жақсы алынғынар, ойынларын қынып көргінар. Чесағым аны чоның мұның мұндархы чұртызы сақсырача. Дикси культурдың ар сақсыдыр аға айтыс пербенжілер. Біз амға тұсты сақшым көпнемені культурды көмес шитіршес, ау ноға шитіршес. Мен пербенжім бұл эфирға сығар басықысы. Нема пстың шоның амғы тұсты мен зашын паз жоғыл. Паз жоғыл ол чөншөбе, мұның алынды бұлғын чөншөбе. Ам ол неме шоғыл, и пстың ам мұның шоншылысықны құрылықтай жа, мұның неме оңдай шоғыл. А ол пас шоқты пстың пысам прайзы біз бәді тастықты ұдыр-түдір шұртып шефіз. Пілтіз жоқ неме үшін қайты. Анар шон үшін, а хайды шон кем? Хайды шонның оңды епар, хайды көрізі пар, хайды пөгінір пар, ол немеше оғылызы. Анар
культура ол палғылыстығы неме. Қажын біз неме преенеме чесіз, бізге керек түстенерге. Түстенерге керек неме чонға. Чон бұлғы керек пір неме, пір мұнда пір ұңдайлы, пір сақыстығы, пазы пастығы үсті бұлғы керек ол шоның. Анды шоның көрізі бұлғы керек, бөгінір бұлғы керек ол пырай. Анды да маға сарын жүгізе істігі болар. Мен пілім қайзарындыр парырғы, қадидырғы, мен түстінім ол неме. Осчының сынуңдайын айлындырыр үшін көкжі культурадағы қайзығыларыны алыстырығы керек тіпше. Анзы чит түлдің сақсырыз. Аларды керек неме еді бізіге бұ немені. Мен сақшым, бұлғын шерді тұрқысалыға юрты жықтыр тұрқысалыға бұлғын алды. Қайды кішік балар шығы ұзырлары е. Енді бұлғы керек бұде мастер-класс қостыры. Алды ақшыларыдың көпіне емес, бұде емес, а система мастер-класс ол. Сөйтеке, мен келшем андарына, алзар келдім, балырды ши балып ойны фердім е. Босыңды ойның ойны фердім, күйіст бердім, қадеу негі шоқ тұз болдым олардың адажы. Отол пістің кейбірге шағын неме. Культурыны мен зақшам ұзарының пістің национальный культуры сарының ақстыры керек. Ақстырға піс бұлғын балыны көніктір керексіз, пістің оңды ебісіға, пістің сақыса көніктірге керірге керек. Культурыны олар қаде, олар потребителдер, олығын потребителдер. Келдің, мен ақшы түліпсім, маға сарыны ойыны. Әмен біде шалбай фодырым жа, ешу арағызым жа. Отыл оңды, ол 92 жылын әлдің күдірілгінізі ол тұсты. Ам көмес алыстыра керек, пістің. Мен өртшім пістің біде көрзім Саха Якутия республиканды Министерство культуры атылшы Министерство культуры и духовного развития. Нуға мен ол немеге едік мұршыншым нуға ең бастағызын пістің прай поэзия пістің албылзы бұл поэзияда деп ежім мен түшім бұл кейбірлік сөстір неме алыптығыны мұқтыр ол пропістің немесі ол олың әлі литературны дасайын немес ол пістің неме көрізіміз оңды ебіз ол қаде албыз ол мен аны тенген санып шым ол пістің библия әсе қазықтейінің шоқтызы жа анда праймен пазлы қади бұлығы қади шүрігі қади позын тудынырға жа анда прай пазлық кішік баларды қажын ши бал анды алтығыны мұқыршылар е, балыр үйгіріншілер анды қайдей бұларға жа, қажының қостыра. Аның, неме, оттол оңдайны, мен сақшым, керек неме сарырғы пістің немеге, от система образованияға жа, ол культурге меспарсығын, че ол неме, келір сақшым, келір пісері, нұға, Чүрер сақшыманды кішігі балы қайзы алтын арғыды қырсығыр. Бірай іптік шоқтер. Келкен бірай, ол немен сақшым келер, нұға ол көрістің келген немезі, көрістің құтың немен келген немен. Олың екелбен же, ол керек андары көмес шағын өз балыға. Хадиде пұлзы пістің культурды, ол ең бастағы пөгін ол пістің көрібіз тұтқаларға. И олың әлі тұттысқа, а үшкірірге, бідей же, үшкірірге, алтының үшкірірге, үшінің емес алтының. Қажын алды кішігі балы позы, қынывзыр шатқының ойнерге, бідей, қолмысың ойнерге, отанды да піс сақшым, қадылы тоқыс етсалғыз. Көгжінің прай чаячы тоғызы, чоның культурызын келедіріне пазы чонға тарыдырына салып барған. Аның полғыны сарындалы көгді пөз көзі, пазы пос көрізі пар поладыр. Олег Чебадаев на оңдайлық, ергіні наның піріктіршеткен көгілер чайыдыр. Аңсының ол чонға жағын. Сағымғы тұста Олег Валерьевич жетігін театрның көк пөлінің ұсты парша. Аның көп чапсық пөгінір бар. Алғызым, шытыршем, прай кізлерге қайзы менің жолымды ұшыраныр, көкжі болыр, оңды бергінір, Шарков Сергей, Петр Яковлевич.
Александр Саможиков, я има Чилбараков, хажин хажин ол келжин, минага шаткан сайламза. Ану ис уйна уче харада зуйнам че синен шатканан уче. Александр Иванович Катаржек, ондай сах спул нима, анан күштүк нимилер ухандыр же алынарга пир нима. Юрий Гаврилович Топоев, я ходил по писанам тугунганда, ходил из тех прай магачоктун жыңыя. Анан нима Михаил Гаврилович Топоев, режиссер. Мы захчем, анта килким режиссер, пистан хакаси да бидиже турсту ондыйла кызына мен көрбем. Нуга, ол хажин одыр койныз, ол бірде чоқты мәжен, ол тадыр ондыйнын бидей көрше, күлімзірапше бидиже, ағарин көр ботыше, ол танды күсті кізі. Анар, Пупрай, чуртозмда бди кызлар келгенер, барганер, че олар мага бди полс бергенер, бди күдөрт барузага. Бирелер тудзга келгенер, мен захшам олду хандыр неме, хажин кызна кемес хатыгычылар же, пикетчилер оландык, хажин кызы олуңай шоу ассасылар, кызы кемес мында намзах уфаршыз. А хажин сені тоғыр туршелар, сені хапшылар, анда да сені тоғырланчызын, хатпар сезін. И син усезм. Вот анда гадар сеги пол сидар, санда же пол сидар. Анар мин праздна алгызым читыршем. Кулык минен шоны